Le bonheur de ta vie dépend de la qualité de tes pensées. Marc Aurèle. Ne cherche pas à ce que les événements arrivent comme tu veux, mais veux les événements comme ils arrivent, et ta vie sera heureuse. Épictète. Ce n'est pas la mort que nous devrions craindre, mais de ne jamais commencer à vivre. Marc Aurèle. La colère, si elle n'est pas contenue, est souvent plus nocive que l'injure qu'il a provoquée. Sénèque. Ce n'est pas ce qui vous arrive, mais comment vous y réagissez qui compte. Épictète. Les choses ne changent pas. Nous changeons. Marc Aurèle. La tranquillité commence lorsque vous cessez de vous soucier de ce qui est en dehors de votre contrôle. Épictète. Le plus grand obstacle à la vie est l'attente, qui espère demain et néglige aujourd'hui. Sénèque. L'âme est colorée par les pensées. Marc Aurèle. La nature nous a donné une bouche et des oreilles pour que nous écoutions plus que nous ne parlons. Zénon de Sicium. La vraie grandeur consiste à être maître de soi-même. Sénèque. Ne vous inquiétez pas des choses que vous ne pouvez pas contrôler. Épictète. La douleur est inévitable, la souffrance est optionnelle. Épictète. Le bonheur est un choix, non une conséquence. Marc Aurèle. Ce que l'on ne veut pas subir, il ne faut pas le faire subir. Marc Aurèle. Se connaître soi-même est le commencement de toute sagesse. Socrate. Le meilleur moyen de se venger est de ne pas ressembler à son ennemi. Marc Aurèle. La clé de l'immortalité est d'abord de vivre une vie digne d'être rappelée. Sénèque. La véritable liberté est de vivre comme nous le voulons. Épictète. Il n'y a rien de bon ou de mauvais, mais la pensée le rend ainsi. Marc Aurèle. Les hommes sont perturbés non par les choses, mais par la vue qu'ils en ont. Épictète. Le seul moyen de se débarrasser d'une tentation est d'y céder. Oscar Wilde. La vertu est le fruit d'une vie menée en accord avec la nature. Zénon de Sicium. Les mots de vérité manquent souvent d'élégance. Les paroles élégantes sont rarement vraies. Lao Tzu. Le sage se contente de ce qu'il a, où qu'il soit. Sénèque. La patience est la plus grande des prières. Bouddha. La vraie richesse consiste à se contenter de peu. Épictète. Ne cherchez pas à ce que les choses arrivent comme vous le souhaitez, mais souhaitez que ce qui arrive soit ce que vous voulez. Épictète. La modération est une vertu. Aristote. La sérénité commence lorsque vous acceptez les choses que vous ne pouvez pas changer. Épictète. Ne perdez pas votre temps avec des regrets passés. Sénèque. L'esprit est la source de toute richesse. Sénèque. La fortune favorise les esprits audacieux. Virgile. Le bonheur n'est pas dans la possession de l'or, mais dans la possession de la vertu. Sénèque. Les obstacles ne te bloquent pas le chemin. Ils sont le chemin. Marc Aurèle. Nous souffrons plus souvent dans notre imagination que dans la réalité. Sénèque. Ce qui ne nous tue pas nous rend plus forts. Friedrich Nietzsche. La sagesse commence dans l'émerveillement. Socrate. La vie est une question de choix, et chaque choix que vous faites vous fait. John C. Maxwell. La vertu est la récompense de la vertu. Sénèque. L'important n'est pas de vivre, mais de bien vivre. Platon. Ne laissez pas la peur diriger votre vie. Sénèque. Il n'y a pas de vent favorable pour celui qui ne sait où il va. Sénèque. Ne soyez pas esclave de votre passé, mais maître de votre avenir. Épictète. La vie est un flux constant, acceptons le changement. Héraclite. L'homme est perturbé non par les choses, mais par la vue qu'il en a. Épictète. La vertu est le fruit d'une vie menée en accord avec la nature. Zénon de Sicium. Le bonheur dépend de nous. Aristote. La modération est la clé de la vertu. Aristote. Le véritable courage est de savoir supporter les revers de la fortune. Sénèque. La fortune favorise les esprits audacieux. Virgile. La patience est la plus grande des prières. Bouddha. La vraie richesse consiste à se contenter de peu. Épictète. La sérénité commence lorsque vous acceptez les choses que vous ne pouvez pas changer. Épictète. La richesse consiste beaucoup plus dans l'usage que dans la possession. Aristote. Le bonheur est un choix, non une conséquence. Marc Aurèle. Les obstacles ne te bloquent pas le chemin, ils sont le chemin. Marc Aurèle. Nous souffrons plus souvent dans notre imagination que dans la réalité. Sénèque. Le bonheur de ta vie dépend de la qualité de tes pensées. Marc Aurèle. Ce n'est pas la mort que nous devrions craindre, mais de ne jamais commencer à vivre. Marc Aurèle. La douleur est inévitable, la souffrance est optionnelle. Épictète. Les hommes sont perturbés non par les choses, mais par la vue qu'ils en ont. Épictète. Le sage se contente de ce qu'il a, où qu'il soit. Sénèque.
La colère, si elle n'est pas contenue, est souvent plus nocive que l'injure qu'il a provoquée. Sénèque. Ce n'est pas ce qui vous arrive, mais comment vous y réagissez qui compte. Épictète. La vraie grandeur consiste à être maître de soi-même. Sénèque. Ne cherchez pas à ce que les choses arrivent comme vous le souhaitez, mais souhaitez que ce qui arrive soit ce que vous voulez. Épictète. La vie est une question de choix, et chaque choix que vous faites vous fait. John C. Maxwell. Ce qui ne nous tue pas nous rend plus forts. Friedrich Nietzsche. La sagesse commence dans l'émerveillement. Socrate. Ne vous inquiétez pas des choses que vous ne pouvez pas contrôler. Épictète. La vertu est la récompense de la vertu. Sénèque. La modération est une vertu. Aristote. La vie est un flux constant. Acceptons le changement. Héraclite. Ne perdez pas votre temps avec des regrets passés. Sénèque. L'esprit est la source de toute richesse. Sénèque. Ne cherchez pas à ce que les choses arrivent comme vous le souhaitez, mais souhaitez que ce qui arrive soit ce que vous voulez. Épictète. Le bonheur de ta vie dépend de la qualité de tes pensées. Marc Aurèle. Le sage se contente de ce qu'il a, où qu'il soit. Sénèque. Les obstacles ne te bloquent pas le chemin, ils sont le chemin. Marc Aurèle. La patience est la plus grande des prières. Bouddha. La vraie richesse consiste à se contenter de peu. Épictète. La modération est la clé de la vertu. Aristote. Ne laissez pas la peur diriger votre vie. Sénèque. Ne soyez pas esclave de votre passé, mais maître de votre avenir. Épictète. La vie est un flux constant, acceptons le changement. Héraclite. L'homme est perturbé non par les choses, mais par la vue qu'il en a. Épictète. La vertu est le fruit d'une vie menée en accord avec la nature. Zénon de Sicium. Le bonheur dépend de nous. Aristote. Le véritable courage est de savoir supporter les revers de la fortune. Sénèque. Le bonheur n'est pas dans la possession de l'or, mais dans la possession de la vertu. Sénèque. Ne perdez pas votre temps avec des regrets passés. Sénèque. La fortune favorise les esprits audacieux. Virgile. Ce n'est pas la mort que nous devrions craindre, mais de ne jamais commencer à vivre. Marc Aurèle. Les choses ne changent pas. Nous changeons. Marc Aurèle. La vraie grandeur consiste à être maître de soi-même. Sénèque. Ce que l'on ne veut pas subir, il ne faut pas le faire subir. Marc Aurèle. Le bonheur est un choix, non une conséquence. Marc Aurèle. La tranquillité commence lorsque vous cessez de vous soucier de ce qui est en dehors de votre contrôle. Épictète. Je pense, donc je suis. René Descartes. Si vous avez aimé cette vidéo, montrez votre soutien en cliquant sur « J'aime » et en laissant un petit commentaire. Cela aidera YouTube à élargir notre audience et notre communauté. À bientôt pour de nouvelles aventures stoïciennes.